Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәылбзиақәа. Астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Гәылрыԥшь араион ахадара аколлективи араион ахада ҿыц Саид Ҳаразиеи еибаирдырит. Аԥсны имҩаԥысуеит Чечентәыла Ареспублика акультура амшқәа. Асасцәа идикылеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Атравматолог-ортопед, амедицинатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Овсеп Данелиан Аԥсны дыҟазаауеит мчыбжьык, уи аамҭа иалагӡаны ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа идикылоит. Аслан Бжьаниа Гәылрыԥшь араион ахадас иҟаҵоу Саид Ҳаразиеи активи еибаирдырит. Саид Геннади-иԥа диит Аҟәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет даушьҭымҭоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра даветерануп. Иԥшьоу Тихоновсктәи анцәахаҵаратә гәыҳалалратә университет далгахьеит. Атеологиа абакалавр ҳәа аҳаҭыртә хьӡы имоуп. Аԥсны Ахада араион уаанӡатәи анапхгаҩы Аслан Бараҭелиеи уи аус ицызуази иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Араион ахада ҿыц изеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Аслан Бжьаниа ахшыҩзышьҭра ҷыда азыҟаиҵеит амилаҭбжьаратә еиҩызареи милаҭбжьаратә ҭынчреи ҳаԥхьаҟагьы реиқәырхара аҭахны ишыҟоу азы. Прежде всего, я хотел бы поблагодарить тех, кто работал, Аслана Юрьевича и его команду. Надеюсь на то, что новый руководитель района будет иметь тесные контакты и с бывшими руководителями, потому что правильный совет никому не помешает. Любое кадровое решение должно приносить больше положительных результатов, чем было до этого. Я, как президент страны, на это рассчитываю. Есть проблемы, которые необходимо решать. И самое главное, весь наш труд, труд руководства района, труд Саида Геннадьевича должен быть направлен на служение нашим жителям, жителям Гульрипшского района и нашей республики. Очень важный момент, на который я хотел акцентировать ваше внимание, это сохранение межнациональной дружбы и межнационального мира. К сожалению, у нас так часто бывает, когда выступают общественные деятели, не имея никаких поводов, затрагивают эту щепетильную тему. Здесь бок о бок трудятся представители многих национальностей. И меня радует, что в этом зале представители всех национальностей, проживающих в Гульрипшском районе. Я уверен в том, что таланты каждого из вас будут в рамках совместной работы приумножены. Знаете, что живём мы не в простое время. Знаете о том, что ситуация вокруг России, нашего, по сути, единственного, но из таких крупных государств стратегического партнёра, резко обострилась. Знаете о том, что есть в Грузии реваншистские силы, которые вместе с коллективным Западом, это не оборот речи, это так оно и обстоит, хотят открыть второй фронт. И это уже не просто разговоры, это попытка, реальная попытка осуществить намеченное. Как никогда нам необходимо сплотиться во имя сохранения нашего государства, во имя сохранения нашего многонационального народа Абхазии, во имя сохранения нашей культуры, самобытности. Последние 2 года нам удалось сдвинуть кое-какие точки роста, определить, хотим мы того или не хотим. Вопреки некоторым, скажем так, усилиям, у нас начали реализовываться проекты. Но вы видите, через какие дискуссии приходится нам проходить, чтобы реанимировать правильные вещи. Строительство — это, на мой взгляд, прямой синоним созидания. И это нам нужно делать. Нам необходимо сделать так, чтобы наша земля нас кормила. Для того, чтобы она нас кормила, она должна обрабатываться, возделываться. Это элементарное правило экономического развития. Сегодня происходит важное для меня событие. Искренне благодарю вас, уважаемый господин президент, за ваше высокое доверие. Благодарю всех вас, что вы вместе со мной разделяете всю важность этого момента. Я в полной мере осознаю возложенную на меня высокую ответственность. Сегодня начинается моё служение в исполнительной ветви власти. Я намного увереннее смотрю вперёд, ибо знаю точно, что над нами Творец, любящий нашу страну Апсны. А за моими плечами опыт государственной деятельности. А рядом верные друзья, всем сердцем любящие нашу страну Апсны. Верю, что, объединив наши усилия, мы вместе сможем достичь процветания, благополучия и безопасности нашей страны. Нам необходимо трудиться, созидать так, чтобы жить в Гулрипском районе было не просто комфортно и удобно, но и почётно. Чтоб каждый житель нашего района говорил прямо, твёрдо, с достоинством: «Я живу в Гулрипском районе, древнем Дали и Цабали». Наш район Всевышний наделил огромными природными богатствами и сельскохозяйственным разнообразием. Но самое важное — люди — это главное богатство на нашей земле. Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа идҵаҟаҵара инақәыршәаны, Қырҭтәыла имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа инарымаданы, Гал араион аҿы аҽазыҟаҵарақәа еицымҩаԥыргоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи, аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзуреи аҳәынҭқарра ахьчаратә маҵзуреи рхаҭарнакцәа. Урҭ напхгара рзыруеит амчратә усбарҭақәа рхадацәа Дмитри Дбар, Роберт Киут, Вальтер Быҭәба. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәу ҽеизгарҭатә ҭыԥс иалхны ирымоуп адҵа ҷыдақәа назыгӡо ацентр абаза. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәу еихшоуп гәыԥ-гәыԥла, иазыхиоуп рҿаԥхьа иқәдыргыло арратә дҵақәа рынагӡара. Гал араион аҟны имҩаԥысуа аҽазыҟаҵарақәа мышқәак рыла ихыркәшахоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хатә гәаԥхарала иеибашьуаз аветеранцәа аҳәамҭа ҟарҵеит Қарҭ имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа инарымаданы. Ахәҭакахьала уаҟа иазгәаҭоуп. Ҳара ахаангьы ақырҭуа милаҭ рцәымӷра ҳамамызт, ҳаҿагылон ақырҭуа фашизм. Уажәы Қарҭ Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи еибашьрала иаҳгоит ҳәа ицәажәо ҟалеит. Ааԥхьара ҟаҳҵоит шәҽаанышәкыларц. Еиҭашәгәалаҳаршәоит Қырҭтәыла аҳәынҭсовет ар аиааира шырзымгаз. Урыстәылатәи аҳәынҭқарра ацхыраарала Аԥсны иаӡбоит иарбанызаалак арратә проблема ҳәа азгәаҭоуп ааԥхьараҿы. Хәажәкыра 13 инаркны 17-нӡа Аԥсны имҩаԥысуеит Чечентәыла Ареспублика акультура амшқәа. Уи аҽалархәразы ареспубликахь иааз аделегациа идикылеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Бадра Гәынба иазгәеиҭеит Аԥсны ибзианы ишырдыруа ачеченцәа ртрадициеи ркультуреи. Ари ахҭыс Аԥсни Чечентәылеи ркультуратә еимадарақәа рырҿиареи рырӷәӷәареи акыр иацхраауеит, иҳәеит Бадра Гәынба. Чечентәыла акультура аминистр актәи лхаҭыԥуаҩ Мариет Байсарова ҭабуп ахылҳәааит Аԥсныҟа ааԥхьара ахьроуз, лара агәыӷра аалырԥшит аԥхьаҟатәи аусеицура амҽхак шарҭбаауазы. Абхазский зритель хорошо знает культуру, самобытность, традиции Чеченской Республики, потому как эта культура нам близка. Мы все представители большого кавказского народа. Схожесть наших культур, самобытности требует того, чтобы мы, безусловно, часто общались. Безусловно, одним из значимых культурных событий является проведение Дней чеченской культуры в Республике Абхазия. И в этой связи я хочу поблагодарить Министерство культуры Чеченской Республики, Министерство культуры Абхазии. Безусловно, это очень важное направление взаимодействия в области культуры, и мы, безусловно, будем наращивать эти взаимоотношения. Проведение Дней чеченской культуры в Республике Абхазия в год проведения Дней культуры совпало с годом празднования победы в Отечественной войне народа Абхазии 92-93 годов. И в этой связи я бы хотел бы, пользуясь моментом, поблагодарить представителей братских народов Северного Кавказа, в том числе и ребят из Чечни, которые плечом к плечу защищали независимость нашей Родины. По дороге в Сухум завернули в этнический музейный парк, поближе познакомились с вашими традициями, обычаями. И скажу вам, слушали и в каждом находили схожесть с нашими традициями, обычаями. И нам было это очень приятно. Надеемся на дальнейшее сотрудничество не только в культуре, но и между республиками. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Акультура агәыҳалалратә фонд «Ашана» имҩаԥнаго апроект «Згәы бзиоу абиԥара» аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны дааны дыҟоуп Ермантәылантәи атравматолог, ортопед, амедицинатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Овсеп Данелиан. Иара зылшарақәа ԥку 80-ҩык инарыцны ахәыҷқәа дрыхәаԥшхьеит. Апроект анагӡара алыршахеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ацхыраарала. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Лаура Арышԥҳа 15 шықәса лхыҵуеит, лара ДЦП ачымазара иахҟьаны 5 шықәсанӡа аныҟәара лцәыуадаҩын. Анаҩс аҭыԥҳа ареабилитациатә центр ахь аныҟәара далагеит. Шықәсқәак раԥхьа Овсеп Даниелиан Аԥсныҟа данаа, Лаура длыхәаԥшит, нас дԥырҟеит. Уи иабзоураны еиҳа еиӷьны аныҟәара далагеит. Лара 10-тәи акласс аҿы аҵара лҵоит, ашкол ахь дныҟәоит, иазгәалҭоит аҳақьым имҩаԥигаз аԥҟара ашьҭахь лыԥсҭазаара аҽшаԥсахыз. Амассажқәа ааҵо ареабилитациа ацентр аанхныҟәо ҳаналага, хәыҷык аныҟәара далагеит. Аха дцыркьуан. Нас фонд «Ашана» ацхыраара ҳарҭеит, операциа, врач Данелиан дааит, операциа азаарҵеит, аныҟәара бзианы далагеит, лҩызцәа реиԥш. Сыҩуа сыԥоит, ачанахқәа сӡәӡәоит, аҩны сыԥсоит, нас зегьы иҟаҵатәу ҟасҵоит. Мама лыда сгәлаиуеит, сҩызцәа срыцнагеит убас. Аврач операциа сзыҟаиҵеит, иҭабуп идуӡӡаны иасҳәоит. Овсеп Даниелиан арҭ амшқәа рзы Гәдоуҭатәи ареабилитациатә центр асаркьали зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ргәабзиара аиӷьтәразы аҳәынҭқарратә центри рҿы ахәыҷқәа идикылон. Хымш рыла артез зҭаху гәыԥҩык аликаахьеит. Урҭ агипс иалху рышьаҭақәа рцәаҟьақәа еиқәиршәоит. Анаҩс Ермантәылаҟа иганы афонд ахарџь ала артезқәа рзыҟаҵаны иааргоит. Хәыда-ԥсада идикылоит, иаликаахьеит быжьҩык ахәыҷқәа, ашьаҵа артез захьӡу рзеиҿаҳкаауеит. Уи аԥхьа игәеиҭоит ара, нас Ермантәыла еиқәыршәаны иаҳзаарҭиуеит ахәыҷқәа ирышьарҵартә еиԥш. Ахәыҷқәа ацхыраара зҭаху зегьы ирымоуп алшара, аҳақьым Аԥсны дахьынӡаҟоу, ҭел иасны, ма рҽанҵаны заанаҵы адырра ҳарҭар, нас ҳара еиқәҳаршәоит аҳақьым дрыхәаԥшырц. Дахьынӡаҟоу ара ахәыҷқәа игәеиҭо, нас аԥҟара зҭаху алихуеит, нас Аԥсны аҩныҵҟа зыԥҟара алшо ара иԥиҟоит, иалымшо уахь Ермантәылаҟа иҳашьҭуеит ахәыҷқәа. Аҳақьым шықәсык ахь ҩынтә Аԥсныҟа даауеит, араҟа ацхыраара зҭаху, изыԥшу, аныҟәара зцәыуадаҩу дрыхәаԥшуеит. Анаҩс аԥҟара зҭаху ахәыҷқәа ареспубликатә ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы ирзымҩаԥыргоит. Ас еиԥш ачымазара зыхьуа ахәыҷқәа иҳадаҳкылоит ацентр аҟны. Данелиан Овсеп, Ереванынтәи апрофессор иҟаиҵо аоперациақәа рышьҭахь ҳара ацхыраара раҳҭоит, ахәыҷқәа ара иҳадаҳкылоит. Даараӡа ҳгәы иахәоит, нас, аоперациа ашьҭахь, ҳара ҳус аныҳагӡалак ашьҭахь ахәыҷқәа ршара иҳаракны иаҳбоит, аныҟәара иалагогь ыҟоуп, нас, ҭагылазаашьа еиӷьхоит. Нас, ртәароума, ргылароума, рныҟәашьоума. Овсеп Даниелиан Аԥсны дыҟазаауеит хәажәкыра 17-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Фатима Гергиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵара аминистрра аҭҵаарадырратә центр «Сириус» ацхыраарала аҵаратә программа азы арзаҳалқәа рыдыркылоит. Уажәы аус ауеит аинформатика азы рашәарамзазтәи апрограмма. Актәи аетап аан 30-ҩык аҵаҩцәа аиааира ргеит. Уажәы афизика амаҭәар аганахьала аҵаҩцәа рыдыркылоит. Уи ашҟа ааԥхьара рырҭоит абыжьбатәи афбатәи аклассқәа, абыжьбатәи акласс апрограммала аиааира згаз. Ашәҟәы аҽҭагалара ҟалоит мшаԥымза 2-нӡа. Аҵаратә центр аҿгьы ҳаргьы ҳанымҩахыҵуаз даараӡа ахаҭа алабораториақәа, акласс уадақәа шеиҿкаау, уа ршанхынуеит, даараӡа иугәаԥхоит, иаҳҳәап, иара иахьатәи аамҭазы ҳашкол аҿы уи аҩыза аҭагылазаашьа анҳамам, уахь унеила, даҽакала уахәаԥшуеит, афизикоума, аинформатикоума, егьырҭ амаҭәарқәа роума, уи азы сшәҳәоит даараӡа, шәхы шәамеигӡаны, шәҽалашәырхәы, шәхы ԥышәшәа, иаргьы убри адистанциатә курс ала шәыҽҭажәгалар, уагьы ишәҵар, шәхала, шәхәыҷи шәареи ишәылшоит, уагьы аҵара ишәоу, адырра ишәоу маҷӡам, аха иҵегьы аиааира жәгар, уахьгьы шәышьҭра азин ҳаур, уигьы алҵшәа духоит ҳара ҳзы, шәхәыҷқәа рзы. Уи даҽазныкгьы ашкол аԥхгарагьы срыҳәоит, аҵарҟәшақәа араионцыԥхьаӡа ирылаҳҳәахьеит, уи азы шәахәаԥшла ҳара ҳсоциалтә ҳақәа рҿы аинформациа. Уажәы ари амзазы, иааиуа амзазы, мшаԥымза 2-нӡа арегистрациа цоит. Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥысит араион ашкол хәыҷқәеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩратә еилазаареи реиԥылара. Арҵаҩцәа ашкол хәыҷқәа иреилдыркааит хара имгакәа ауниверситет олимпиада шымҩаԥнаго. Уаҟа иалкаахо аҵаҩцәа хәыда-ԥсада ауниверситет аҭалара рылшоит. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа имҩаԥыргоижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Урҭ хықәкыс ирымоуп ашкол иалго аҵаҩцәа раԥхьаҟатәи рзанааҭ алхраҿы ацхыраара рыҭара. Ашәахьаҽны ауниверситет ахаҭарнакцәа аҭааит Тҟәарчалтәи абжьаратә школқәа руак. Зхықәкы макьана цқьа, иҟалап, икәанызануа, макьана еилкааны измам, абар зегь ацхыраара рыҭаны, ииашоу амҩахьы рхы ҳархап ҳәаны, убриоуп хықәкыс иамоу иахьа абраҟа афакультет цыԥхьаӡа арҵаҩцәа рхаҭарнакцәа зегь ааны ишәацәажәарц азырҭаху. Хара имгакәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет имҩаԥнагараны иҟоуп амаҭәартә олимпиада. Уи аҽалархәразы алшара рымоуп агәаҳәара змоу зегьы. Уаҟа аԥхьахәқәа зго аушьҭымҭацәа хәыда-ԥсада аҵаразы ауниверситет аҭалара рылшоит. Ушьҭа хышықәсоуп ҳаԥсуа университет имҩаԥнагоит, ареспубликатә, араионтә олимпиадақәа ирылахәымзаргьы, аԥсуа университет имҩаԥнаго олимпиадаҟны зхы алазырхәуаз зегьы алҵшәа бзиақәа аазырԥшуа, хәыда-ԥсада ҳаԥсуа университет азанааҭқәа зегьы рҿы ирыдыркылар рылшоит. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, гәахәарыла ирыдыркылеит ауниверситет арҵаҩцәа рԥылара. Гәында Ҷоуариаԥҳа лгәы иҭоуп апедагогикатә факультет аҭалара. Лара лгәаанагарала, олимпиада аҽалархәра ахәҭоуп. Ҳара иҳарҳәеит иҟоу, иҟами, нас еиҭа иҳәеит, дара уажәы олимпиада иҟалоит ҳәа иҳарҳәеит, убрахь сгәы иҭоуп саргьы сцарц, схы сақәиҭны сҭахуп уагьы сҟаларц. Аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿгьы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, хәажәкыра 14 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, уахынла 5, 10, ҽынла 11, 16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.